Un o fi yw Curtis Bennett, rwy'n cynrychioli Lloyd a Gravell a fi'n astudio plymio. Bod rhywbeth newydd i wneud pob dydd, dim yr un dydd yr un peth. Mae cyfleoedd fel Next Step, a ni wedi wneud hwnna'r un fi. 6 wythnos o work experience, a wneud pob wahanol trade, a ar y diwedd, ti'n gallu dewis un, a os chi'n lwcus, chi'ch cael ei pigo, wel, maen nhw'n cael fel apprentice. Bod yn agos i teulu, rili, a dim rili want mynd i university na di byd yna fi, a agos i'r wodgen a bethau fe. Wnes i dewis plymio oherwydd pryd o'n i'n fach, oedd y ci fi wastad yn gweud bydd yn handi cael trade tu ôl di, mae trade y fi. So, a ddim want university yna fi, a ni wastad licio gweithio a dwylo fi pethau fel 'na. Y boys, really, mae pawb yn digon helpful, mae pawb moyn helpu, mae banter, mae'r gwaith yn cael ei wneud, ond ni gyd yn joio 'fyd. Os mae cyfle datblygu gyrfa, mae sawl apprentice wedi dechrau 'da ni a gweithio un yn o lan i bod either manager, foreman. Mae lot o cyfle yn y cwmni hyn. Progreso ymlaen i felly bod yn self-employed, cael apprentices unan fi, bethau fel 'na. Byddwn ni'n gweud felly astudio mewn i beth yw'r job, gofyn cwestiynau i bobl sydd yn y gyrfa unan nhw, felly cael work experience fel ni wedi wneud. Dy ci fi a rhieni fi, rili, a cwpl o ffrindiau coleg yn wneud yr un peth â fi. Uchelgais fi yw felly i bod self-employed, bach o cwmni fach, dechrau bach, a gweld sut mae'n mynd. Y cyngor byddwn ni'n rhoi i rywun sy'n dechrau off yw trial cael beth work experience, sef i pawb, felly gofyn cwestiynau i rywun sy'n yn y maes yn barod, rhywbeth fel 'na. Wedyn ni, y myth mwyaf yw bod pawb sy'n construction, dim qualifications yn nhw, jyst pobl ddim moyn bod yn ysgol, pethau fel 'na. A mae lot o swyddi, fel architects a pethau fel 'na, mae eisiau qualifications a pethau fel 'na di. Fi wedi darganfod bod iaith yn helpful i gael, enwedig rownd pobl hen. Na'r cwestiwn gyntaf yn gofyn, do you talk Welsh, ti'n siarad Cymraeg, a mae wastad yn well os ti yn. Mae'n dymlo mwy at ease type o thing. Proses ymgeisio fi oedd apleio i bod yn y Next Step, a 6 wythnos o work experience ar y diwedd yn nhw'n pigo pwy yn y moyn, ond wedyn ni jyst apleio, mae'r cwmni yn moyn cymryd ymlaen apprentices bob tro. Y manteision o gweithio yn Sir Gar yw ti'n cael gweld positive outcomes o beth chi'n gwneud fel yr ysgol hyn a'r yngos las. Within 5 filltir o ble fi'n byw, fi'n mynd i gweld y positive outcomes a beth am yn wneud am y cymuned.